Xiomara, di bo banda tambe dia 20 di september bo a comenta riba medianan social cu tin un gevarenpremie ta worde paga na e polisnan. Desde cuando esey ta e caso? Wel, e ta asina ki nan, Marco. Mi no ta specialista den locual cu ta human resources, pero si ta asina ki nan cu den transcurso di tur e discusionnan cu tabata tin, manera mi ta indica boso, na aña 2018 caba tin diferente onderzoek cu a wordo haci y e nan haciendo e preguntanan, nan a splica mi cu ta asina ki nan cu e schalering di polis ta diferente cu y di e otro, manera ta bisa, ehecutieve dienstennan ta diferente. Nan ta mas halto, paso den nan caba tin locual cu nan ta bisa e gevarenpremie ta hinca, ta den locual cu ta nan schalering caba. Pesey e ta diferente cu uno di basa, por ehempel, ariba LMA, dus basa riba e otro ambtenaarnan cu no ta den e parti dus di ehecutieve diensten. Dus esey ta locual cu mi a comenta ariba mi Facebook tambe, ariba pregunta cu a wordo haci ariba e partinan. Pero atrobe mi ta reitera, mi ta e minister di Finansa, e conocemento cu mi tin di e parti di locual cu ta human resources aki ta di e preguntanan cu a bini, di e onderzoeknan cu nos a laga haci pa por reduci e gastonan di personal. E inquietud ta bin di cu polis no ta wak riba nan payslip, no ta wak un gevarenpremie, ban pone asina, específico. Y nan ta bogando pa bin cu esaki, pues un gevarenpremie riba su mes. Wel, esey mi ta bisa bo, pesey nan tin otro tipo di schalering. Kemen cu si nan tin otro, nan pago ta mas halto cu un pago di locual cu ta un ambtenaar normal. Kemen pesey ora nan ta importante pasa tambe e diferencia, dus bo no ta wak riba bo payslip, pero si bo por wak cu bo ta gana payschalen. Y payschalen, por ehempel, no ta un schalering di un ambtenaar cu ta haci un trabou administrativo, por ehempel. Anto pesey ora nan un ambtenaar cu ta haci trabou administrativo ta haya otro tipo di toelage. Si ta bin in aanmerking cu ne toelage nan ei ta worden poni. Pero esun aki nan e ta integra, manera mi a comprende di DRH, ta integra caba den locual cu ta nan sistema di pago.